Sot gant an mein kozh, va mamm a dra sot gant an mein kozh, met bon, plij a ra din kalz, ya. Ya, me zo gwir. Plij a ra din kregiñ, met echuiñ muioc'h c'hoazh quoi. Pa vez an labour, ha surtout pa vez an labour dek vloaz pe 20 pe 30 vloaz goude quoi. Aet on nevez bet e Trogeri ya da welet ec'h eus gant mein neuze bord da Jaudi gant Natura 2000 hag amañ tav en ez a teir lodenn zo bet graet ha en an paset on bet da welet en-dro Ah ba Doue, ha mo n'eo ket deuet a-benn da freur anezhañ, setu, bah ya, c'hoarzhin 'meus graet, ya. Bah ya, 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 n'eo ket tout ober anezho brav, met solid quoi. Pezh a zo bet graet gant ar re gozh kentoc'h quoi. An dra zo kozh-noe marteze, met oh ba Doue, a zo labour spontus pa welez eus kilometroù da c'houto graet gant mein mod-se, bord an henchoù, hein. Amañ ez eus e voger gleuz mod-se quoi. Plañioù graet gant mein quoi. Ha pa rez an hent Pouldouran da bakañ roc'h ivez ba meur a gilometr, pemp pe c'hwec'h kilometr, graet gant mein mod-se d'an daou du ivez quoi. Ar c'hleuchoù a zo evel ar c'hig-ha-farz, n'eus ket daou heñvel, eme Saig Jestin. 50 vloaz zo bremañ eo kroget d'ober war-dro ar c'hleuchoù 'giz oa bet graet gant e dad a-raok. Orin ar c'hleuchoù En orin gozh eus, hein, peogwir lod zo kozh-Noe. Unan bet oc'h ober skol e Raozon, an aotrou Gio, 'noa lavaret din, bet e yoa da c'houto deja ouzhpenn 2000 vloaz zo, hag ar restachoù mogerioù graet gant mein, met kleuchoù graet gant mein, zo bet kavet e bord an aod e Gwiseni. Hag ar mod all, al lodenn vrasañ da c'houto memes tra zo bet graet etre ya kant ha 200 vloaz zo kwa. Ouzhpenn 50 vloaz zo mont oc'h ober war-dro. Gwelet 'm eus er gêr ha da c'houde dre ar skol ivez 'm eus gouezet ar c'hleuchoù a servije an dra bennak memes tra kwa hein. Peogwir da poent-se d'o reizh anezho hag adober gircher. Ya. Met memes tra me soñj mat 'm eus evidon-me un dra vat adober anezho kwa, pe ober. Ar fleuchoù a zispartie justement etre al labourien-douar, met memes ba memes tiegezh vez graet kleuchoù ivez, peogwir da poent-se yoa chatal ha yoa ivez vezañ e traoù ba ar parkeier. Setu gant ar c'hleuchoù, ar chatal edont ket gouest mont e lec'h ma yoa ouzon ket petra, gwinizh pe kerc'h pe buterabez quoi. Hag a pa vez lakaet a-zaout eo 'ba park ar peuriñ, an edit, an dra oa giz ar posaout quoi. Gwechall, 'ba ar parkeier oa edont ket da-un quoi. Bet e yoa en tric'horn, bet e yoa lod a oa kare, met lod all oa gant biskelloù quoi. Ha biskelloù, on dit pa yoa biskelloù, ben oa diaesoc'h da labourat ivez quoi. Lavaret bet dezhe da labourer-douar justement da poent-se quoi, poent an adlodennañ, 'vije aesoc'h labourat ho parkeier peogwir brasoc'h, a-unoc'h, hag ouzhpenn Edon gwall sikouret eo gant ar Stad kwa da poent-se, gwall sikouret hein. Peogwir an adlodennañ a oa paeet kant dre gant gant ar Stad gaftin, hag al labourioù da ober ober an chou nevez fro ar c'hailhoù pe ar c'hleuchoù vez paeet me gaftin 80% gant ar Stad. Met pezh a zo e da poent-se e vez renket adlodennañ evel e Breizh 'vit e all e Pariz pe Marseille pe setu 'vez renket freuzañ tout ar c'hailhoù hag a d'ober nemet gircher hag ar gircher an hini n'eo ket kerkoulz eget ar eget ar c'hleuchoù peogwir gwelet 'peus goude bloavezhioù 70 nag az eus bet dour-beuz ha kudennoù gant an dour kwa. Dour-beuz setu cheñchamanchoù eus bet hein. Freuzet ar c'hleuchoù, adgraet tout an henchoù, henchoù nevez, fecher brav, tout an dour ruilh betek an aod. Aet on bet nevez zo e Plovan, Pouldreuzic, hein, Sant-Nik, Pentraezh hag ha memes amañ tostoc'h ivez e Bro-Dreger, hein, e Koatreven, Trezeni, e vez gwelet mat ivez kwa. Pa vez graet er c'hleuz amañ e Pouldouran bet graet kleuchoù, met e lec'hioù all ivez, pa vez glav dourbilh, an dour a chom a-za, justamant kichen ar c'hleuz, hag a-nebeudoù, an douar gustum silañ an dour, hag an edit an dour silet zo memes tra kalz gwelloc'h eget dour o ruilh betek an aod kwa. Hag ouzhpenn, chom a dour ar park, dour ar park a chom en a-dreñv, e-lec'h mont ivez d'an aod kwa. Amañ emaon e Pouldouran bremañ adarre kwa, bord an aod. Hag amañ ni 'neus adgraet 20 vloaz zo, gant ar perc'henn an tamm douar amañ, er c'hleuz. Setu hennezh ar c'hleuz, pa bet graet er bloavezh 95, 'neus servichet deus-tu ar bloavezh war-lerc'h. Ya bet dour-beuz, ha me 'meus chouch dour-beuz forzh pegement, met goude eo kuit an dour, hein, an dour zo bet silet kwa. Ha vez gwelet tout an douar oa diskennet àr an uhel, chomet amañ en a-dreñv. Setu en a-dreñv 'z eus bet graet pevar all da c'houto c'hoazh, evel ivez kwa. Hag abaoe eo bet graet ar pevar all, 'z eus ket bet dour-beuz 'ba ar bourk nag war an iliz kwa. Peogwir an iliz zo bet beuzet memes chou d'an dra 30 vloaz zo amañ. Amañ mein ha douar met nebeut, hein, ma sellez, e glaskan penaos led an douar hag atav a mein hag a mont war gorre ivez, war ar c'hleuz mod-se, gwelet 'peus? Lopañ, atav kwa. Mod all, ma vez ket moustret a-walc'h, vo ket ken solut kwa. Setu gwelloc'h mont. Lod a lavar din, oh, arabat dit mont re war ar c'hleuz, e gache da gouezhañ. Ha me neuze graet fall kwa. Setu peogwir mont warnañ hein, mod-se, ha me memes rabot 'voujont ket, setu graet mat kwa. Ya, mod-se e ouezan. Ya. Hag a mod all, pezh a glaskan ober ivez, amañ, ma welez, lakaat ar mein mont don 'barzh. Doun, doun. Ya, setu mont o renkañ mein, hein. Ah ya, renk, renkañ a vez renket ober, hein. Ha lopañ ivez mod-se. Ma glevez trouz, hein, honnezh a vean zo war ar mean all nebeut a zour a-benn ar fin. Ya, setu ez an da... Ar re-mañ zo aes evit labourat peogwir plat a-walc'h int. Ya, setu homañ evel ivez kwa, setu lakaat e reer war penn e benn a zo dignan hein. Ya, ma sellez mat da, da homañ, honnezh zo sounn. Met an div-mañ da c'houde zo tamm ebet war he goste kwa. Hag a vez lakaet da mod-se atav, peogwir me evit an tiez oa evel ivez hein. Ha ma soner a vare kentoc'h, pa yoa glav oc'h ober amañ, ha glav a gouezhe amañ, hag a gouezhe amañ, a gouezhe betek an douar da c'houde. Hep glepañ re a voger pe a c'hleuz kwa. Ya, atav mod-se. Pas mod-se hein, atav mod-se. Ya. Hag er poent 'z eus ivez evit ober anezho, Va zad a lavare atav na gleb na serr pe na regleb na reser kwa. Pa vez serr-butun, an eden a zo poucher kwa. Setu goude ar goañv, 'vidome hein, goude ar goañv, oa poent vat peogwir penaos edon solitoc'h kwa. Setu amañ mont war ar fin, hein, ma sellez mat, an uhelder-se kwa zo mat. Hein. Setu zont da lakaat tañvoc'h, ur bengenn tañvoc'h amañ kwa. Setu vez gell tañva vez lakaet peogwir 'z eus grichoù da outo. Hag ar c'hleuz vo gwall solit goude kwa. Peogwir pa deuio an nevez-amzer e tout ar grichoù a reio penaos ar eo er c'hleuz gwall solid memes kwa. Ya. Forzh penaos, ar bed ober biloù, an natur a rio ar rez a-houde. Lodenn vrasañ kwa. 30 vloaz pad o sevel kleuchoù, poent e oa da Saig kaout sikour evit kenderc'hel gant al labour ramzel-se. Goude stajoù ha diskouezadegoù a-gleiz hag a-ziv eo deuet Saig a-benn da zesach tud evit krouiñ kevredigezh Skol ar C'hleuchoù e 1997. Treuzkas a ra ar mod da sevel ha da gempenn glad ar vro. Er skol, ben, penaos pezh a ran eo alies justamant tout pezh a zo war-dro ar chantieroù kwa. Setu pa vez graet chantieroù amañ e ran penn an traoù ma peus c'hoant, penaos ober, petra ober, renkañ traoù hein. Hag a mod all ez an e lec'h all ivez, pellgomzet e vez din alies justamant, evit mont da welet er c'hleuz bennak hag a zo kouezhet pe er gwazogerez hag a zo frec'het, ha z'anavezet penaos ober kwa. Bon, un tammig sikour eo an ivez, met pas kalz peogwir hon eus ket amzer kwa hein. Met lavar dezho petra ober ha petra pas ober ivez. Ouzhpenn sevel ha reneveziñ kleuchoù, Saig a ra war-dro gwazhioù ogerezh. Ar poulloù-dour-se a servije da eogiñ al lin 'benn fardañ liennoù ha kerdin goude-se. Gant Saig ez eus bet krouet ur c'hoadig ivez, e-kichen skol ar c'hleuchoù, evit an dazont hag an endro. Setu emaon 'ba 'r c'hoad bihan amañ e Pouldouran eh. Ar c'hoad-mañ zo bet plantet gant un o 12 vloaz zo sur deja quoi. Hag ar gwez-kistin zo bet zo bet lakaet mod-se stank a-walc'h quoi. 'Vit sikour 'neo mont sounn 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 atav quoi hein. Ha perak bet graet an dra ganeomp-ni? Ba peogwir e welan ba tout ar broioù paour e trouc'hañ koad forzh pegement, met ni a-raok ar broioù pinvidik, 'pad kantvejoù ha kantvejoù, bet graet ar memes tra ganeomp-ni ivez quoi. Me me gav din eo un dra vat quoi, peogwir evit ar re a teuio war-lerc'h memes tra gwella laoskañ dezho un dra bennak ha gwez hag a gouez ivez 'vit al laboused, 'vit ar preñved pe al loened bihan. Enfin, evidon eo un dra vat-kenañ quoi. Kleuchoù zo mat, met koajoù zo mat ivez. Saint-Jestin avkleuioù ker, hep damantiñ d'e boan na d'e amzer, sevel a ra girchennoù.